สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูภาษาอังกฤษซึ่งจัดโดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมโดยความร่วมมือของสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยมหาวิทยาลัยโซกาที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็บริษัท TOT จำกัดมหาชนสำหรับวันนี้เป็นครั้งที่5ในชุดการสอนการออกเสียงนะคะหรือว่า teaching pronunciation สำหรับครั้งที่5นี้หัวข้อก็คือ the unstressed vowels of North American English วิทยากรพิเศษของเราก็คือ Professor Donna M. Brington ซึ่งเป็น Professor อยู่ที่มหาวิทยาลัยโซกาแคลิฟอร์เนีย Welcome to you all to the 5th session of the 10 series on teaching pronunciation organized by the Distance Learning Foundation together with the United States of America Embassy in Bangkok, Soka University, California, United States, and TOT Public Limited. Welcome to the 5th session and welcome Professor Donna M. Brington from Soka University. Over to you. Thank you and good morning to everybody. Welcome to our session on the unstressed vowels of North American English. This is the 5th in our session and we're going to be devoting the entire time today to talking about the unstressed vowels of North American English. Last time you'll remember that we talked about the stressed vowels of North American English. I'd like to give a little bit of an overview of today's lecture and what we're going to be talking about. So we're going to be asking the question, what exactly is an unstressed vowel? We'll look at the unstressed vowels of North American English, when these unstressed vowels tend to occur within the stream of speech. I'd like to talk about something called reduced forms versus citation forms. Don't worry if you don't know what that is. We'll be defining it and talking a lot more about it. Then, of course, I want to talk about stress and unstress within the English sentence, or the stress-timed rhythm of English. And we'll also be talking about learner challenges, things that students find difficult about unstressed vowels and the stress-timed rhythm of English. And then, of course, as usual, we'll also be including lots of teaching strategies. ค่ะสำหรับเซสชันวันนี้นะคะอาจารย์ดอนน่าก็จะครอบคลุมหัวข้อนะคะเริ่มตั้งแต่ว่า unstressed vowels คืออะไรนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในภาษาอังกฤษแบบ American English นะคะแล้วก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะในประโยคที่เราพูดกันนะคะแล้วก็จะพูดถึงความแตกต่างระหว่าง reduced กับ citation forms นะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะขยายความแล้วก็พูดถึง stress unstressed แล้วก็ปัญหานะคะที่ผู้เรียนเนี่ยมักจะประสบเกี่ยวกับ unstressed vowels นะคะแล้วก็วิธีการสอนค่ะ yes Donna. Last time you'll remember that we mentioned very briefly the idea that English contains a number of unstressed or reduced vowels, and that a reduced vowel or unstressed vowel is very simply a vowel that occurs in unstressed position within a word or a phrase. We also mentioned the most common of unstressed vowels in English, the unstressed vowel schwa, which looks like an upside down E in our phonetic transcription. The other unstressed vowels that we haven't really covered, but that we will be talking about today, are R-colored schwa, O, E, and unstressed I. And we'll be talking about all of these and giving lots of examples of where they occur in words in today's lecture. ค่ะสำหรับunstressed vowels นี่นะคะอาจารย์ก็บอกว่าเป็นสระซึ่งเกิดขึ้นในตำแหน่ง
นะคะที่ไม่เน้นนะคะในคำแล้วก็ในวลีนะคะแล้วก็ที่อาจารย์ได้พูดถึงเมื่อคราวที่แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่อาจารย์เรียกว่าชัวนะคะหรือว่าถ้าในรูปสัตสัญลักษณ์ก็คือเป็นรูปคล้ายๆตัว e กลับข้างนะคะและนอกจากนั้นก็ยังมี unstressed vowels อย่างอื่นอีกนะคะอย่างเช่นที่เป็นตัวคล้ายๆกับเป็นแล้วก็มี r อยู่ข้างหลังอยู่นะคะประกอบอยู่แล้วก็มีo e นะคะแล้วก็ unstressed อีกนะคะเดี๋ยวเราดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะค่ะ This next slide should look familiar. We looked at it last time when we were talking about vowel frequency, and we said one of the reasons that unstressed vowels are so important in English is that the unstressed vowel schwa is the most commonly occurring vowel in all of the English language, as we see in the graph on your screen. ค่ะอาจารย์บอกว่าตัว unstressed vowel schwa เนี่ยนะคะเป็นตัวที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดนะคะถี่ที่สุดในคำที่ปรากฏในภาษาอังกฤษค่ะ So let's look at schwa in action, and let's listen to the difference in vowel quality between some of the stressed vowels that we talked about last time and the unstressed vowel schwa. So listen as I read the following words. Land, the unstressed vowel a, and then when that word now occurs, when that syllable is unstressed, the vowel changes. So listen to the difference between land, England. Listen to the difference between land and lund, as in the word England. So we have an unstressed syllable, the second syllable of the word England, and the unstressed vowel schwa. Other examples, men. So we have the stressed vowel e, and then when we look at the compound word fireman, we have the unstressed vowel schwa. Listen again. Men, fireman. Office, the stressed vowel ah, but when the stress changes and we have the word official, that o now becomes the unstressed vowel schwa. Fast, breakfast. Unless, careless. Listen again. Land, England. Men, firemen. Office, official. Fast, breakfast. Unless, careless. ค่ะอาจารย์ก็เปรียบเทียบให้ดูนะคะโดยยกตัวอย่างคำนะคะที่เป็น stressed กับ unstressed vowels นะคะอย่างคู่แรกนะคะก็จะเห็นว่าเมื่อพอไปอยู่ใน unstressed นะคะจาก land เนี่ยนะคะไปอยู่ข้างหลังเป็น unstressed เป็นพยางค์ที่ unstressed เนี่ยก็จะออกเสียงเป็น schwa นะคะเป็นตัวนั้นก็คือ land กับ England นะคะค่ะที่อาจารย์ออกเสียงตามเมื่อกี้นะคะ men ก็เป็น fireman ค่ะตัวที่3นี่นะคะก็คือตัว o ข้างหน้านะคะ office นะคะก็จะเป็น official นะคะ fast ก็จะเป็น breakfast unless ก็จะเป็น careless นะคะก็จะเป็นเสียงที่สั้นลงนะคะก็คือเสียงชวานะคะค่ะ There are a few other unstressed vowels of English as well that I want to talk about. So in addition to schwa, we find the following other unstressed vowels. First of all, the R-colored schwa that occurs in words that have an ER ending, words such as bitter, better, faster, ladder. Listen carefully to the quality of that unstressed
are colored schwa. Bitter, better, faster, ladder. Another unstressed vowel of English, again, one that occurs in word endings, is unstressed U, as in the words cashew, virtue, cuckoo, Zulu. It's very much like the stressed U, but it's not stressed. You can hear a little bit of a difference in vowel quality. The third unstressed vowel, the unstressed O, again, that we find in the endings of words that do not receive stress, such as pillow, mellow, tango, hippo. Unstressed E, very often represented by Y at the end of a word, lucky, busy, party, happy. And the unstressed I, in unstressed syllables, again, selfish, sandwich, manic, addict. It may be a little bit difficult for you to hear these unstressed vowels, to hear them as unstressed vowels, and to hear the difference between these unstressed vowels and the unstressed vowel schwa. I think it's also difficult for native speakers to hear the difference. But I wanted to let you know that these unstressed vowels also exist in English. I think the more important unstressed vowel is schwa. So if we only learn one unstressed vowel, it would be very, very important for us to remember about the unstressed vowel schwa. ค่ะอาจารย์ดาน่าก็บอกว่านอกจากชัวแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมี unstressed vowels ตัวอื่นๆอีกนะคะอย่างตัวแรกก็คือที่อาจารย์เรียกว่า R cover schwa นะคะคือ schwa แล้วก็มีตัว R เล็กๆอยู่ข้างบนนะคะซึ่งก็จะส่วนใหญ่จะเป็นคำลงท้ายนะคะแล้วก็ออกเสียงเนี่ยคือกระดกลิ้นตัว R นะคะซึ่งก็อย่างเช่นคำว่า bitter better faster ladder นะคะและต่อไปก็เป็นอีกตัวหนึ่งคือ U นะคะอย่างเช่นคำว่า cashew virtue cuckoo Zulu แล้วก็ O นะคะใน pillow mellow tango hippo แล้วก็ E นะคะซึ่งอาจารย์บอกส่วนใหญ่คำจะลงท้ายด้วยตัว Y นะคะ lucky busy party happy แล้วก็อีกนะคะอย่างเช่นใน selfish sandwich manic addict ค่ะซึ่งอาจารย์บอกว่าจะยากหน่อยนะคะที่จะฟังพวกนี้ unstressed vowels นะคะแล้วจริงๆพวกเราเนี่ยคนไทยแทนที่จะเราไปออกเสียงเป็น unstressed เราไปลงหนักที่คำท้ายใช่ไหมคะส่วนใหญ่แล้วเราลงหนักที่คำท้ายนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องจำใหม่แล้วนะคะว่าคำท้ายก็คือเป็นคำที่จะไม่เน้นนะคะไม่ลงหนักนะคะ I'm just telling the participants that usually and I think they all agree that usually the Thai would pronounce the last syllable especially the last syllable of the word as stressed so it's quite the opposite to what we are used to. Yeah, and that's one of the reasons that we're devoting 2 hours to talking about unstressed vowels in English, because this whole issue of stress, unstress is really an important one, and it is very important for teaching pronunciation. Okay, we've also looked at this chart of the English vowels, the vowel quadrant, before. And we mentioned before that unstressed vowels are in the center region of the oral cavity or mouth. So you can see here highlighted where the unstressed vowels occur within the oral cavity, that they occur in the high, central, and central mid area of the vowel quadrant.
ค่ะอาจารย์ก็ให้ดูภาพสไลด์อันนี้นะคะก็จะเป็นสถานเป็นอะไรคะ location ในปากเรานะคะที่ unstressed vowels เกิดนะคะส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงกลางนะคะค่ะ yes Donna When we talked about the stressed vowels of English, one of the exercises that we did for listening discrimination was hearing the difference between the different stressed vowels of English. We practiced listening to beat versus bit or bed versus bad. With unstressed vowels, we do not typically have a contrast that we can hear. So unlike the full vowels of English, the unstressed vowels don't typically contrast with other vowels. However, some speakers may make a difference in the unstressed vowel quality at the ends of words. That's why we have those other unstressed vowels of English like unstressed O in pillow, hippo, tango, unstressed U in virtue, cashew, etc. Try listening to the difference that I make in the following two sentences and concentrate on the last syllable of the last word in the sentence. So listen to the first sentence. Those are roses. And the second sentence, those are roses. It may be very, very, very difficult to hear the difference between sentence number one, those belong to Rosa, and sentence number two, those are beautiful flowers. So listen again. Sentence number one, those are roses. Sentence number two, those are roses. Anybody hear a difference? yeah Little difficult, right? Maybe? Let's try. I'm going to say either sentence number one or sentence number two. So listen really, really carefully. I'm not going to tell you which one. You tell me one or two. Those are roses. two Two, very good. Yeah, those of you who said two, hey, you're right. Yeah, very good. Let's try it again. Those are roses. one That was one. You guys are really good. Yeah. Really what we're talking about here, if you can hear a difference, we're talking about the difference between the unstressed ending us versus the unstressed ending is. Us, is. Roses, roses. But quite difficult to hear, even for native speakers. ค่ะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างให้ดู2คำนะคะ roses กับ roses นะคะเราก็พอจะฟังออกนะคะเพราะอาจารย์ตั้งใจพูดให้เราฟังนะคะถ้าเราไปฟังในประโยคสนทนาปกติคงแยกไม่ออกนะคะอย่างไรก็ตามอาจารย์บอกว่าunstressed vowels เนี่ยมันไม่มีตัวเปรียบเทียบอะค่ะไม่เหมือนกับ full vowels ซึ่งเราเรียนไปแล้วเมื่อเซสชันก่อนๆนะคะว่ามีให้เปรียบเทียบความแตกต่างนะคะอย่างเห็นได้ชัดแต่ตัว unstressed เนี่ยไม่มีตัวเปรียบเทียบคู่เปรียบเทียบนะคะมันก็ลำบากนิดนึงนะคะในการที่จะฟังค่ะ Okay, so we could ask the question, when do unstressed vowels occur? There are basically two situations in which we produce unstressed vowels as native speakers. The first of these situations is in unstressed syllables in multisyllabic words. So the longer the word, the more unstressed syllables we have, and the more we are going to hear that vowel sound schwa or one of the other unstressed vowels that we've already talked about.
The second situation is in the reduced forms of what we call function words that occur in normal native speaker discourse. And let's define function word. A function word is a word that signifies a grammatical relationship between other words. It is not a content word. It's not one of the really important content words in the sentence. It's basically a grammatical marker in the sentence, a preposition, an article, and we'll talk about more function words in just a minute. ค่ะอาจารย์ดอนน่าก็บอกว่า unstressed vowels ที่เกิดขึ้นที่ไหนบ้างนะคะที่แรกที่เราจะเจอบ่อยๆก็คือคำที่มีหลายพยางค์นะคะยิ่งมีพยางค์มากเท่าไหร่เนี่ยก็จะมี unstressed vowels มากเท่านั้นนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งที่จะเกิดบ่อยๆนะคะก็คือเวลาที่มี function words นะคะ function words ก็คือคำอาจารย์ดอนน่าบอกว่าคือ grammatical markers นะคะคือคำที่ไม่ใช่ content word นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมีตัวอย่างให้ดูว่าอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะเราก็อาจจะลืมกันไปแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เรียกแบบนั้นนะคะอย่างเช่นพวก article พวก preposition นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็เป็น function words ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นกลายเป็น unstressed ค่ะ If we want to look at the function words in English, here's a chart that summarizes the various function words. Now, these words are extremely important when we talk about unstressed vowels because almost all of these words in typical spoken English discourse contain an unstressed vowel. So the articles, the, and the prepositions on, of, at, in, to, for, from, the copula verb be, and the various forms am, are, auxiliary verbs such as is, was, has, have, can, do, could, will, would, should. Pronouns, which many people don't realize, also contain the unstressed vowels, he, you, his, her, him, them, our, your, that. Conjunctions, and, or, as, than, and conditional markers such as if. The way that I just pronounced these words was the full pronunciation. But when we use them within a sentence, within normal spoken discourse, these words are not pronounced the way that I just pronounced them for you. So we don't say on, or of, or at. For example, we say of, at. And I'm going to be showing you more how this works within the sentence in just a little while. Goodness. ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะอาจารย์ก็ให้ดูตัวอย่าง function words นะคะเราก็คงนึกออกแล้วนะคะก็มีหลายประเภทด้วยกันนะคะ articles ปุพบทนะคะ prepositions หรือว่า copula b ก็คือ verb to be นะคะแล้วก็ verb ช่วยต่างๆคำสรรพนามคำเชื่อมนะคะหรือว่าแม้แต่ if ซึ่งอาจารย์บอกว่าเวลาอยู่ในประโยคที่พูดเนี่ยก็จะไม่ออกเสียงเต็มคำนะคะ the on off อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าจะย่อลงกลายเป็น unstressed ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ยินตัวอย่างจากอาจารย์มากขึ้นนะคะซึ่งเวลาอาจารย์ออกเสียงถ้าอาจารย์ดอนน่าออกเสียงถ้าอาจารย์ต้องการออกเสียงตามอาจารย์ก็กดไมค์นะคะออกเสียงตามได้เลยแล้วพอเสร็จแล้วก็ปิดไมค์ด้วยนะคะค่ะ And remember that I mentioned that in multisyllabic words in unstressed syllables, we also have unstressed vowels. So unstressed vowels occur in virtually all of the unstressed syllables in a multisyllabic word. I've indicated here the unstressed syllable in white and the stressed syllable in blue on the screen. So listen, around, nobility,
Nobility. jeopardize, Jeopardize. qualification, Qualification. ophthalmology, superciliously. Let's try them together. Okay, so everybody try with me. First one, around. You really put the emphasis on the second syllable. You barely hear the first syllable. First syllable is schwa. Let's try it again. Let's try around. Second word, nobility. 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 No. Nobility. Nobility. Okay, let's try the next one. Jeopardize. Jeopardize. Qualification. Okay. Ophthalmology. Ophthalmology. That one's hard, right? And the last one. Superciliously. Superciliously. Again, superciliously. Concentrate on the syllables in blue. Put the emphasis in the syllables, on the syllables in blue. Let's try the last one again. Superciliously. Forget about the other syllables. You don't really need to pronounce them very much at all. So, superciliously. Try it again. You can practice that one at home, okay? Until you get it right. That's a very hard word to pronounce. It really is hard Donna ค่ะ I know, it's very hard. ค่ะก็จะเห็นว่าพอเป็นคำหลายๆยิ่งหลายพยางค์เนี่ยยิ่งออกเสียงยากนะคะก็เราก็บางทีเราก็จะสับสนเล็กน้อยนะคะว่าจะไปลงหนักที่คำไหนนะคะค่ะ Yes Donna Okay, let's move on to function words. Remember that function words are the grammatical markers, right? And in normal native speaker discourse, function words are not emphasized. Function words contain reduced vowels, and function words do not receive stress within the sentence. Therefore, the vowels in the function words are unstressed. And here we begin to also talk about the rhythm of English. Remember, we've mentioned before the stress-timed rhythm of English. So you'll notice on the screen that we have 3 blue dots. Those are the main beats of the rhythm of our sentence. And I could actually tap them on the table. So I could go 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Now I'm going to try to say the sentence to that same rhythm. When did he say that he had done it? When did he say that he'd done it? When did he say that he'd done it? We asked him if he'd help us with the job. We asked him if he'd help us with the job. Listen again. When did he say that he'd done it? When did he say that he'd done it? We asked him if he'd help us with the job. We asked him if he'd help us with the job. Can you hear the rhythm of English? There's a strong, regular, rhythmic beat, but all the other syllables have to fit in between. Why don't you practice that with a partner for just 2 or 3 minutes? See if you can say those sentences and reduce the other vowels to schwa. All of those other words are function words that do not receive emphasis. Content words are the words that receive the stress in the sentence, and they are the words that contain the full vowels of English. Content words include nouns, main verbs, adjectives, possessive pronouns,
demonstrative pronouns, interrogatives, negative contractions, adverbs, and adverbial particles. But the function words, the words that don't receive emphasis, the words that contain reduced vowels like schwa, include the articles, auxiliary verbs, personal pronouns, possessive adjectives, demonstrative adjectives, prepositions, and conjunctions. And it's really important to understand this to get the rhythm of English correct and also to get the vowel quality correct. ค่ะสไลด์นี้ก็เป็นประเภทของคำนะคะ content word กับ function words ซึ่งอาจารย์บอกว่าในส่วนของ function words เนี่ยก็จะมี unstressed vowels อย่าง schwa นะคะซึ่งเราจะต้องออกเสียงอย่างที่คือไม่เน้นเสียงนะคะค่ะ To make life a little bit more difficult, function words in English have both a citation form and a reduced form. The citation form contains the full vowel, and the citation form is usually when I am emphasizing that word. The reduced form when I'm using it in its normal context. Let me give you some examples. So we could have the sentence, "It's the best," which has both a citation form and a reduced form. If I want to really emphasize, this is the best food I've ever had, or you are the best students I've ever worked with, then I use the citation form, which contains the full vowel E. But normally, I would use the reduced form. So listen to the difference. It's the best versus it's the best. It's the best. The normal sentence is probably the second one. It's the best. It's the best I've ever experienced. But if I really want to emphasize it, then I can use the citation form. Full vowels occur only in the citation form of function words, and the reduced vowels occur in the reduced form. Usually the vowel that we're talking about is the vowel schwa that occurs in the reduced form of the function word. ค่ะอาจารย์ก็บอกตรงนี้นะคะพูดถึง reduced กับ citation forms นะคะ citation form นี่ก็คือเวลาที่เราต้องการที่จะเน้นคำนะคะ emphasize คำนะคะอย่างเช่นประโยคที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้นะคะ is the best กับ is the best นะคะถ้า is the best ก็คือเน้นนะคะถ้า is the best ก็คือ schwa คือไม่เน้นนะคะเป็นประโยคปกติถ้าเราต้องการที่จะเน้นก็จะออกเสียงเป็น the นะคะค่ะแล้วก็ในเพราะฉะนั้นก็จะออกเสียงเป็นเต็มคำนะคะ full vowels นะคะในการเน้น citation ค่ะ yes Dana Okay. So remember that we only use the citation form when we want to convey special emphasis. That's the only time that these words contain a full vowel. Let me give you some examples. So if you have heard of me before and then you meet me, you might say something like, "Are you the Donna Brinton that I've heard about before? Are you the Donna Brinton who wrote the book Teaching Pronunciation?" But normally you would never give emphasis to the article the in that fashion, only when you're giving special emphasis. We can do the same thing with pronouns. If I really want to emphasize a contrast, I said give it to them, not to him. Them versus him. I'm emphasizing those two pronouns, and therefore I can use a full vowel quality. If I want to encourage somebody to do something, go on, you can do it.
Go on. You can do it. I'm convinced that you can, right? I'm emphasizing can. Or if I want to emphasize the verb be, I can give emphasis to that and use the full form. He is an amazing person. Listen to the difference. The normal sentence without emphasis, he's an amazing person. But if I want to really emphasize it, he is an amazing person. I agree with you. And then finally, instead of the normal sentence, what'll you do now? If I really want to emphasize it, what will you do now? Can you hear the difference? What'll you do now versus what will you do now, right? So these are special circumstances. When we're giving special emphasis, then we can use a full vowel in a function word. And that's what's called the citation form of the function word. ค่ะก็คือตอนแรกอาจารย์ก็บอกว่ามันมี content words กับ function words ซึ่ง function words เนี่ยจะเป็น unstressed vowels นะคะคือเราจะไม่เน้นในประโยคธรรมดาแต่มันมีบางกรณีที่เราจะเน้นก็คือกรณีที่เป็นเรียกว่า citation form นะคะหรือว่า emphasize ต้องการที่จะเน้นคำนั้นนะคะอย่างเช่นอาจารย์ก็ยกตัวอย่างนะคะจากประโยคที่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างเช่น Are you the Donna Brinton นะคะคือเป็นคนนั้นใช่ไหมนะคะที่ฉันเคยได้ยินมานานแล้วได้ยินชื่อหรืออะไรอย่างนั้นนะคะหรือว่าประโยคที่สอง I said give it to them not to him นะคะคือเน้นว่าให้กับพวกนี้นะคะไม่ใช่ให้เขานะคะหรือว่า go on คือทำไมคะให้ทำต่อไปนะคะคือเน้นว่าให้ทำต่อไปนะคะหรือว่า you can do it นะคะคือฉันเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ก็เน้นไปที่ can นะคะซึ่งตามปกติ can ก็เป็น function word ซึ่งจะไม่เน้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในลักษณะพวกนี้นะคะแล้วก็อีก2ประโยคก็เช่นเดียวกัน is ก็เป็น function word แต่ว่าในกรณีนี้เราต้องการที่จะเน้น he is an amazing person นะคะเน้นเลยว่าใช่เขาเป็นคนที่น่าทึ่งทีเดียวนะคะแล้วประโยคสุดท้ายก็ what will you do now นะคะคือเน้นว่าแล้วจะทำยังไงต่อไปล่ะนะคะถามตรงนี้นะคะอันนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นการเน้นนะคะ function word ในมีบางกรณีที่เราต้องการที่จะเน้นความหมายนะคะเน้นคำนั้นเพื่อที่ให้ความหมายมันชัดขึ้นมาค่ะ Yes Donna Okay, just a few more examples of when we can use citation forms of function words. The next example is when we use the citation form in isolation from the rest of our speech. When we stop and think and add something new. So I might say, for example, it looks like it's going to rain. Or maybe not. Or maybe not. I'm having a second thought, and I'm giving emphasis to this second thought, right? Another example, when the function word is being cited, English teachers always tell you, never begin a sentence with and in quotation marks, right? That's citing the function word. And therefore we use the full form and, not the reduced form and, right? Or again, something that my English teacher always told me, it's grammatically incorrect to write could have in quotation marks with of instead of have. This is a typical mistake that native speaker writers make. Many teenage children write I could of with OF instead of I could have with HAVE. And the last example in what are called coordinated expressions. These are usually idioms, something like I travel to and from China a lot. To and from. So we have two different parts of the idiom. Or I'll be in and out all day. That means I may be in my office, I may not be in my office, I may be out
doing something. I'll be in and out all day. So these are, again, examples where we can use a full vowel in the function word. Again, examples of a citation form. ค่ะตัวอย่างตอบมานะคะของวิธีการที่จะเน้นนะคะพวก function words นะคะก็มีอีก3 กรณีนะคะกรณีแรกอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าอาจารย์พูดว่า it's going to rain นะคะแล้วเสร็จแล้วอาจารย์ก็ที่อาจารย์ใช้คำว่า second thought คือลองคิดดูอีกทีก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะนั้นอาจารย์ก็บอก or maybe not นะคะเพราะนั้น or ตัวนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยเน้นนะคะก็เป็น citation form นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่ากรณีที่เรา quote function word นั้นนะคะโดยอย่างเช่นว่าใส่เครื่องหมายคำพูดกำกับนะคะเพื่อที่จะบอกหรือว่าอธิบายอะไรนะคะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นประโยคแรก never begin a sentence with and นะคะปกติ and เราจะไม่พูดว่า and เราก็จะพูดเป็น schwa นะคะแต่ว่าในที่นี้ในเมื่อมันมีเครื่องหมายคำพูดกำกับนะคะคือเป็นตัวที่ต้องการที่จะเน้นเพื่อที่จะอธิบายนะคะว่าเวลาเขียนประโยคเนี่ยอย่าเขียนประโยคที่ขึ้นต้นด้วย and นะคะหรือว่าบอกว่าเป็นผิดไวยากรณ์นะถ้าจะเขียนคำว่า could have นะคะต่อเขียนว่าเป็น of นะคะแทนที่จะเป็น have นะคะซึ่งตรงนี้ดิฉันก็มองว่าก็ตรงกันข้ามกับเราเพราะว่าเด็กฝรั่งเนี่ยเขาเรียนรู้การพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่เขาก็เรียนรู้การพูดโดยเฉพาะ unstressed เนี่ยจะมีเยอะมากใช่ไหมคะในภาษาพูดนี้พอเขารู้ unstressed ปรากฏว่าเขากลับมาเขียนที่แบบว่าเป็นภาษาจริงไม่ถูก could haveเขาพูดเป็น could have ตลอดใช่ไหมคะพอมาเขียนเป็นภาษาจริงเขาเลยเขียนเป็น could of แทนที่จะเป็น could have ซึ่งนี่ตรงข้ามกับเราใช่ไหมคะเรารู้ตัวเดิมของเราว่า could have เวลาเราพูดเราก็จะเป็น could have ตลอดเลยแต่จริงๆไม่ใช่ต้อง could have นะคะค่ะแล้วก็อันที่3ก็คือกรณีที่เป็น expression นะคะที่อย่างเช่นเอาคำ preposition มาต่อกันเป็น expression to and from ซึ่งตรงนี้เราก็จะเป็น unstressed ไม่ได้นะคะก็ต้อง to and from หรือ noun นะคะก็ต้องพูดให้เต็มๆนะคะค่ะ Then in the second one is grammatically incorrect. I just mentioned to the participants that it's opposite to the Thai speakers. We learn the full form first. Could have, but we find it difficult to pronounce it when speaking. Could have, and vice versa. The English people, they learn the unstressed form first, through the speaking fluently, and they are confused when returning it into the full form. Right. I think that there's been a lot of confusion about these, especially the function words, because teachers very often teach the full form and not the reduced form. And of course, both forms are important. Because as we said, there's a citation form and there is a reduced form. But what teachers need to understand is when to use the citation form and when to use the reduced form. And we'll talk about when to use the reduced form, which is most of the time. Most of the time we use the reduced forms. Okay, so here's my favorite cartoon. That is a cartoon about citation forms. We have the customer at the restaurant who's looking at the menu, and we have the waiter who's waiting to take the order. And the customer looks at the menu and he says, geez, 99 cents for shrimp. That's a real deal. And so he places his order with the waiter. He says, I'll have the shrimp. And the waiter comes back, and what's he holding in his hand? He has one shrimp in his hand, right? He's holding one shrimp. And he says, sir, here is the shrimp. So what we have here is an example of citation form versus reduced form. Notice when the customer orders the shrimp, he uses the reduced form, the. Listen, I'll have the shrimp.
I'll have the shrimp. But when the waiter brings the shrimp back to him, the waiter emphasizes there's only one shrimp. It's the shrimp, right? So here's a nice cartoon that's playing on the humor of reduced forms and citation forms of function words. ค่ะอาจารย์ก็ให้ดูการ์ตูนอันนี้นะคะก็เน้นที่คลิป2กับ3อะค่ะนะคะ2ก็คือเขาก็สั่งว่า I have the shrimp นะคะก็สั่งธรรมดาเป็น reduced form ใช่ไหมคะ I have the shrimp ปรากฏว่าบอยก็มากลับมาพร้อมกับหยิบชูกุ้งมาตัวหนึ่งแล้วบอก the shrimp นะคะคือเนี่ยนะคะนี่คือนะคะกุ้งตัวนี้นะคะคือกุ้งค่ะก็เป็นการเล่นคำนะคะ yes Okay. We're now going to move on to stress and unstress in English phrases and sentences. Stress and unstress. So remember that we said before, English belongs to a group of languages that we call stress-timed languages, which means that English has a regular rhythmic beat. We can tap the beat on the table. We can basically say 1, 2, 3, 1, 2, 3, and those are the heavy rhythmic beats of the sentence. And those emphasized parts of the sentence are the content words of the language, not the function words, right? In fluent speech, just like in music, we have a regular pattern of stress, unstress, stress, unstress. And this is very characteristic of the rhythm of English. Very different from Thai. Very different, right? So this is in opposition to other languages which are syllable-timed languages, and in these languages, every syllable receives approximately the same stress. This is not true of English, right? In English, the only syllables that receive full value are the stressed syllables. And we'll talk more about these in our next 2 lectures. ค่ะอาจารย์ดอน่าก็บอกว่าภาษาอังกฤษนี่นะคะเรียกว่าเป็น stress timed language นะคะก็คือว่าจะมีจังหวะนะคะถ้าเผื่ออย่างที่อาจารย์บอกว่าให้เราลองเคาะโต๊ะแล้วก็พูดเนี่ยนะคะคำที่เน้นนะคะจะมีไม่กี่คำในประโยคส่วนใหญ่จะเป็น content word นะคะส่วนแล้วก็จะเป็นก็เลยจะกลายเป็นจังหวะนะคะแล้วก็ซึ่งต่างจากภาษาอื่นซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแต่ละพยางค์เนี่ยก็จะมีการเน้นเท่าๆกันหมดนะคะแต่ภาษาอังกฤษไม่ใช่อย่างนั้นนะคะจะเน้นเฉพาะอย่างเช่น content word นะคะแล้วก็ส่วนคำอื่นนะคะ vowels หรือว่าอะไรนี่ก็จะเป็นหรือว่า function word นี่ก็ค่ะก็จะเป็น unstressed นะคะซึ่งอันนี้เราต้องฝึกให้มากๆค่ะ Here's something that should look fairly familiar because we've done this exercise before, but let's look at it again and notice how this gives us lots of information about stress and unstress in English. So the words in blue are the content words of English, and these are the words that are pronounced with full vowels. So the 3 words, cows eat grass. Cows eat grass. Those words receive stress and they contain full vowels. All the other words contain unstressed vowels and do not receive stress in the syllable. Just listen as I pronounce these sentences. I'm going to tap the rhythm again. So we're going to try 1, 2, 3. 1, 2, 3. Don't repeat, just listen, right? 1, 2,
3. Cows eat grass. The cows eat the grass. The cows have eaten the grass. The cows will have eaten the grass. The cows couldn't have eaten the grass. Again, cows eat grass. The cows eat the grass. The cows have eaten the grass. The cows will have eaten the grass. The cows couldn't have eaten the grass. We can do it faster and faster and faster. Let me try it a little bit faster. Cows eat grass. The cows eat the grass. The cows have eaten the grass. The cows will have eaten the grass. The cows couldn't have eaten the grass. Right? Okay, why don't you take a couple minutes and practice this with your partner. You should practice tapping the rhythm. Go 1, 2, 3 and try it. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Come to the grass. Come to the grass. Come to the grass. Come eat grass. Come eat grass. อาจารย์เคาะเบานิดนึงนะได้ยินแต่เสียงเคาะยินเสียงคลื่น Come out. March. Look my. Okay, I'm going to stop you again. I'm sorry. I think we have to move on. But again, you can practice these at home and see if you can get better at it. Okay. Really focus your attention on the stressed words in the sentence. Those are the most important words because they carry the meaning. So we're going to move on now to talk about teaching strategies. Let's start with learner challenges. For English language learners, for the students in your classrooms, especially because their language does not have the same rhythm of English, it's going to be very difficult for them to learn to produce the rhythm of English, to have this stress, unstress, stress, unstress alternation. So that's a challenge. The first step for you as teachers is to raise consciousness about the fact that this is different. English is different in this respect. Your students need to understand a little bit about the rhythm of English, right? Because most students don't know that English is different from their native language. You also need to appeal to a variety of learning styles. When we're talking about rhythm, using motion, tapping the rhythm like I did on the table, 1, 2, 3, or clapping the rhythm, 1, 2, 3, 1, 2, 3. That can be very, very important to help students internalize the rhythm of English. ค่ะอาจารย์ก็มาพูดถึงหัวข้อ learner challenges นะคะคือปัญหานะคะที่ท้าทายผู้เรียนนะคะเกี่ยวกับการออกเสียงพวกนี้นะคะอาจารย์ก็บอกว่าในภาษาอื่นเนี่ยนะคะจะไม่มีการที่จะเป็นภาษาเนี่ยจะไม่ได้เป็นจังหวะแบบนี้นะคะเหมือนภาษาอังกฤษภาษาไทยเราก็เหมือนกันเราก็พูดต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมคะนะคะไม่นับในละครที่ทำเสียงสูงเสียงต่ำใช่ไหมคะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้หรอกว่าคำไหนที่ควรจะเน้นคำไหนที่ไม่ควรเน้นนะคะเป็น content word เป็น function word เราไม่เกี่ยวนะคะเราเขียนพูดไปเรื่อยๆนะคะซึ่งตรงนี้ทำให้ยากนะคะในการที่จะออกเสียงให้เหมือนกับเจ้าของภาษาอีกประการหนึ่งก็คือว่านักเรียนเนี่ยนะคะก็จะต้องรู้นะคะอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้อาจารย์พูดไว้บอกว่า content word เนี่ยนะคะสำคัญที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเน้นตรง content word เนี่ยนะคะแล้วก็ไม่เน้นตรง function word เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีผลต่อการฟังด้วยนะคะทักษะการฟังด้วยใช่ไหมคะเพราะเวลานักเรียนที่ฟังเนี่ยเขาอยากจะฟังให้ได้ทั้งหมดทั้งประโยคเลยซึ่งจริงๆไม่จำเป็นเลยนะคะถ้าเขาจับได้เฉพาะ content word ที่เป็น stress นะคะก็พอแล้วก็ได้ความหมายแล้วนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นเขาต้องรู้นะคะว่าตรงไหนที่เน้นตรงไหนที่ไม่เน้นแล้วก็วิธีการที่จะสอนให้เขารู้จักจังหวะของภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะอาจารย์ก็บอกก็มีหลายอย่างนะคะอย่างที่แท็บโต๊ะหรือว่าตบมือนะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกอีกนะคะมีอีกหลายวิธีที่จะอาจารย์ที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับนักเรียนของอาจารย์ได้ค่ะ Yes Donna In English language teaching today, we talk a lot about the importance of appealing to different students and their different learning styles. So to assist learners with stress timing, you can appeal to your visual learners, learners who like to see things illustrated by using bullets, like I used the bullets on the screen before, or different typeface styles to illustrate the rhythmic patterns. For learners who are auditory learners, who really need to learn by listening, you can use a kazoo. Remember we talked about kazoos before? This is the kazoo, the little musical instrument that we can use, or a metronome, which makes a ticking pattern like you use when you practice the piano to keep the rhythm even, to help learners hear stress and rhythm. And finally, kinesthetic learners, learners who need to learn by moving different parts of their body. You can have them clap, you can have them tap on the table, or you can even ask them to stand up and stomp out the patterns by walking around the classroom. Students like to do this. So we need to appeal to all of the students in our classroom, and all students have different learning styles. So we want to use as many different methods as possible. ค่ะอาจารย์ก็แนะนำนะคะวิธีการสอนนะคะแล้วแต่ผู้เรียนนะคะผู้เรียนก็มีหลายประเภทผู้เรียนที่ชอบที่จะเรียนด้วยภาพนะคะก็อย่างเช่นใช้ bullet อย่างที่อาจารย์ใช้เมื่อกี้นะคะที่เป็น3จุดบนประโยคนะคะหรือว่าเน้นตัวสีต่างๆตัวหนักตัวเบาในประโยคให้เด็กเห็นว่าตัวไหนที่เน้นก็เป็นตัวเข้มนะคะแล้วก็สำหรับนักเรียนที่ชอบที่จะฟังนะคะเรียนจากการฟังเสียงเนี่ยนะคะก็อาจจะใช้อุปกรณ์ช่วยอย่างคาซูก็คล้ายๆอะไรฮะขลุ่ยเล็กๆนกหวีดเล็กๆใช่ไหมคะนะคะแล้วก็เมโทรโนมนี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในในการเล่นดนตรีอะค่ะที่ให้จังหวะนะคะแล้วก็อาจจะใช้อย่างนั้นนะคะก็ทำเสียงให้มันเป็นจังหวะนะคะลงจังหวะคำที่ stress ไม่ stress นะคะแล้วก็สำหรับเด็กที่ผู้เรียนที่ชอบการเคลื่อนไหวก็อาจจะให้อย่างที่ให้เราทำอะค่ะให้เคาะโต๊ะให้ปรบมือแล้วก็ให้ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินนะคะอาจจะเดินหนักๆนะคะไปตามจังหวะเสียงนะคะในประโยคคำที่ stress ก็แล้วแต่นะคะจะใช้วิธีไหนให้เหมาะสมกับนักเรียนของอาจารย์ค่ะ